Тойдур дүнен кийне салабилерлен бутула түмеллер арас быстап канатериеллер сунтардағы Сергей Зверев кыл олун түмелі мультфильм төрүттеммит күнүгер путешествие в мультстрану ден Сергей быстап канатериде сетенне истота бағалақ жон бу экспозициялардан бейетігер санғаны билен көрінсек Мария Кабелянова салкер. Сунтарда Кылолун атынан түмел нәйленне жонын бардын қабарсылтан арағы табылар. Путешествие мульстрану ден оғы жону олғын астыннарар быстап карайда. Манна кәлен оғылар бір сияқтары бігі оғыларға кәсеті бет бастықы мультипликацияны түріттәтчілері, историятын, оны тағанын оғылар кәленнер именно кіра мастер-класс күдікіліктері мультик оңырағынға, пластелиндан мультик бәлері қамсатан тоқтан мультик оңыраулар, оны бігі манны қобан оғыларға көрдірін өрі тәбет. Быстапқа тұлық жаған Березка Чубырашқа ұяннар Дархан кейіні театра. Корона мағығын оның әлене жына бар көмелен мультик әйгетін арайбыттар. Манна балар әбелер бит әхелер бит, иелер бит ағалар бит, онна білейін көрі мультиктар бит үгіс геройдыра. Нахана тұрқкені проекттарда ең білейім, бұлырге мультик тұстарынан білейім. Онна бары жоры сөйін кәләді өдім білбетейім. Қаддақ мультиканы өдім білбетейім. Бір бәйім көрәтші бұғытнан сылжан олыс әлбәғі білім. Ұрыт мультиге видеопроекторынан, диапроекторынан, стереоскобынан, онына слайд фильм арағынан көрілері біт. Өсі бір интерене ұрығынан мультиге қайда ғоңыралары болла. Мультиге пластилінен таңыралары біт, онына ұрғыдуылардағыны әбіт. Бастан черновелі әйті антан сүйтіне бол біт. Сүйтіне бұмағының кірен пластилинен ұрғыданнар еген. Кәнчәрет чыққа олыс интерегіне бұстап көтерілебетін күн айы сүйісті оғы келен барырттан да сылықтық қашып. Білігінді саяп кәлбағыттан бұстапқа сәтінне 15 күнігердері ұхан берді. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденте, Сунтар.